As if da ni wedi cael yna. Da iawn ni. Dwi'n ffwc grynu. Ti'n gallu chwilio hynna? Beth ffwc? Oh my god, I'm not okay. Somebody get me out of here. Da ni yn mynd I fynd I Carchar, mwya haunted yng Nghymru. So Carchar, Ruthin Jail. Ni'n mynd I aros mewn car. O, Iwan. Heddiw dwi wedi trefnu I gyfarfod efo Margaret. Felly mae hi'n volunteer yma yn y carchar a mae'n gwybod y holl hanes, ond hefyd holl storis am ysbrydion. Felly dwi'n rili edrych ymlaen I gyfarfod hi. Croeso I garchar felly. Mae yna carchar wedi bod yn fan hyn ers 1654. Felly mae yna lot o hanes i'r lle. Mae yna bobl yn deud trwy'r adeilad. Mae yna sŵn traed ac mae bobl yn gallu meddwl bod yna rhywun yn dilyn chi o hyd, felly gwrando allan. Oce, reit. Ac un peth oedd drysau yn fan hyn yn cau un ar ôl y llall fel dominos. Mae'n rili scary. Da chi wedi clywed hwnna I gyd? Dwi wedi clywed hwnna. Cyn I ni fynd yn bellach, dwi eisiau gwrando. Ydych chi'n gallu clywed llais neu lleisiau yn fan hyn? Mae lot o grwpau sydd yn dod yma yn dweud bod yna llais ferch Josephine. Ond mae'n hapus yn canu. Mae canu'n freaky, ddi. Jyst un lle arall rwan. Y gell dywyll. Felly oedden nhw'n cloi pobl yn y tywyllwch? Ie. Am ba reswm? O, am bod nhw wedi camddrin mewn un ffordd neu'r gilydd. O, mae'n yn drist. Gymryd i'r troi golaf. Di hynny'n oce? Fine. A cael drws hefyd. Syniad da, diolch. Wel, ble ydych chi am cysgu heno? Yn y car. Yn y car? Yn y gell dywyll? Dwi'n teimlo fel fyswn i'n hapus I wneud. Sa'n sialens hyd yn oed I fi, dwi'n meddwl, gysgu mama. Be ti'n teimlo? Ti'n hapus I aros yma? Gawn ni trio. Mae Iwan wrth ei fodd. Mae'n loads o hwyl. Dwi ddim. Jyst I roi syniad pa mor ddychrynllyd ydi o lle da ni'n aros. Aimee, da ni ben yn hyn yn y carchar cyfan yma. Sbio ar y swyllwch. Sbio. Gawn ni ddilyn chdi lawr, please. Ladies first. O, diolch. Age before beauty, Iwan. Mae hwn dipyn bach mwy sinister rwan. Helo? Dwi'n licio lawr yma, dwi'n just cos mae'n rili oer. Mae'n freezing. Newid fod yn cerdded trwy lawr y grisia. Nath ni jyst clywed y sŵn yma. Nath ni sbio lawr am yna chain yna. Dyle fi cadw o? Helo? Fucking hell. I've just seen something. Have you seen something? Fanna, just fatha. Fanna. Dwi'n siŵr bod fi jyst I gweld fel rhywbeth mynd lawr. A... Mae'r feddau'n digwydd. Fuck. What the fuck? Aimee, dwi'n cweit beth fi wedi gweld hynna, sti. Fydda'n cwylio da ni'n clywed beth da ni'n clywed. Dwi rioed wedi gweld dim byd fel la. Fucking hell. Ti glas hwn? Ti'n rhywbeth di symud yna? Nes ti gweld hwnna? What the fuck was that? What was that? Did you hear that? That was a woman's voice. Was that not a woman's There was voice? two voices. It was coming from the vent. Be oedd hwnna? Lleisia.
Na, dwi rili ofn. Da ni wedi clywed llais dynas. As if da ni wedi cael hynna. Da iawn ni. Dwi'm yn coelio bod ni wedi cael hynna hyd. Wait. Ti'n ysgrifennu? Dwi'n ffwc o grynu. Ti'n gallu coelio hynna? Dwi erioed i gael profiad fel la o blaen. A loads o lleisiau, as in... Beth ffwc? Oh my god, I'm not okay. Somebody get me out of here. Dwi ddim yn hapus o bod yn mwya. Ti'n gwybod os ti ddim yn coelio ar ôl neithiwr, os dwi'm yn gwybod be i ddeud. Dwi'n meddwl neithiwr oedd fa noson fwy o dychrynllyd dwi erioed i gael, si. Oedd o yn afiach. Dwi'n teimlo'n chwil, dwi'n teimlo bod fi wedi bod allan. Dwi teimlo dda dwi ar tha cwch neu awyren ar symud constantly. Oedd o jyst yn noson fawr, doedd? Oedd. Gawn ni fynd on, please. Fedrai'm coelio be digwyddodd, really. Oedd o just completely out of the box. O'n i'n ddisgwyl gael profiad fel la. Mae'n kind of teimlo fatha profiad chydig bach yn fatha special. Mae'n teimlo'n weird, really, i gael y profiadau yna, enwedig fatha person sy'n sceptic. So ni'n meddwl dwi'n definitely coelio eto, ond dwi'n gwybod os mae'n cwestiwn eto os dwi'n coelio neu ddim. Nes i weld pethau dwi roed wedi gweld o blaen, neithiwr, a dwi dal yn trio prosesu yna. A dwi'n meddwl bod yr arbrawf neu be bynnag da ni eisiau galw fo wedi bod yn llwyddiant.